В Рамадан мусульмане спешат объединяться, собираясь на коллективные ифтары. В Акмесджите в банкетном салоне Ешиляда провели ифтар, посвященный участникам крымско-татарского национального движения. Это инициатива женского журнала «Ненкиджан», к которой присоединились все желающие. Ифтар организовали на общие средства. В память об участниках движения, не доживших до наших дней, присутствующие прочитали молитву. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel-Qur'anil Hakim. Biz milliy areket iştirakçilerini añmağa istedik. Vatan yolunı açqan insanlar, bütün küçü-qudretinen, bütün ömürini, işini, er şeyini ortağa qoyıp, Vatan oğrunda küreşken insanlarnıñ ruhuna bağışlamağa istedik. Milliy areket iştirakçileri, elbette ki, iştirak etken vaqtında böyle bir medaller ya da ordenler qazanmaqnı tüşünmediler. Olar tek Vatan içün çalıştılar. Bizim borcumız ise bu insanlarnı bilmek, hatırlamaq ve olarnı yaşlarğa da hatırlatmaq, cemaatımızğa hatırlatmaq. Для гостей подготовили мини-выставку фотографий и документов национального движения. На ифтар пригласили непосредственных участников народной борьбы, которые делились ценными воспоминаниями о прошлом народа. 67-71 seneleri biz Fergana pedinstitutında oqudıq. Birinci yılından da qoşuldıq milliy areketke, qolumızdan kelgenini yardım ete edik. Ya ne ete ediñiz? Mına, İnayet dostum yazı maşinkasında basa edi informatsiyalarnı, muracaatlarnı, Moskvağa yazılğan muracaatlarnı. Bu institutnı bitirgende böyle birer kitap bağışlağan ediler bizge. Men endi özüme bağışlanğan kitapnı oquyım. Nefize qardaşımızğa pedinstitut bitirgeni içün ebediy hatıra olaraq. Yeşil Qırım avası, bütün halqnıñ şifası. Halq Vatanğa qaytqan soñ, köre anda faydasın. Muhsin bek Seydametke. Onıncı iyün 71 sene. Mına bu kitapnı men 54 sene saqlayım, çünki pek ürmet etken insanlarım edi. Alla nasip etti, 68 senesi boydaq olıp, mayıs ayınıñ yirminci künü kelip çıqtım Aqmescitke. Uçaqtan tüştim, ana-Vetan toprağını öptim. İ barıp bizler, bizni adamlar o vaqıt Skver Pobeda dep, anda toplantı yapa ediler sabadan. Rustem bar edi, yedi balanen. O, olar oturıp anda işte balalarnı baqmaq kerek. Büyük skameykalar bar edi. Ana o eki gazet Pravda, Pravda sözüni üstke berip able töşey edi ögünde. Üstüne birer tilim ötmek, qalınca tilimler ötmek, er balağa bir tilim, bir banka tuz, eki başta sarımsaq. Bu olarnıñ aşı. Halqımız ziyade birlik edi. Bugünkine baqqanda, o vaqıt, ebet, birlik edi. Aynı fikirler bar edi, no bizim aramızda bir-birimizge duşmanlıq yoq edi. Milliy areket toqtamadı. Toqtamadı. Anda bu da bugünki ne, bu da bu milliy areketniñ bir qısmı. Çoqusı kep olamadı Qırımğa. Ay, bizler endi bir qısım, bir toplum olıp keldik Qırımğa. Endi bunı qadırına yetsek, adamlar canların berip bizge yol açtılar Qırımğa, olarnı hatırlamağa bizim boyun-borcumız endi. С наступлением времени ифтара гости приступили к разговению. В продолжении вечера звучали истории нашего народа, патриотические стихи и песни. Боль эта памятью отцовской стала, И деда неувиденным лицом, И запоздалой ярости началом, И застарелой трусости концом. Она однажды цепью приковала меня навек народу моему, И я одной из сотен тысяч стала, чье сердце похоронено в Крыму. Onlar içün çoq vaqıtlar.